tuuline , aga pange tähele . alustame nüüd siis GoSport Challenge'iga . teeme ära . ma olen siin praegu üksinda . ma võin just sealt ära . aga ei koti ka eriti . esimene õnnestus . väga ilus . väga ilus GoSport praegu . nii , teine . teine ei õnnestunud . olgu ja õnne kohe . issa , kui tuleb mingi rospar ära . ai , ka see meil ei õnnestunud . proovime veel . ei õnnestunud kolmas . peab paremini . kaks on neljas , kaks ees põhimõtteliselt . ka see ei õnnestunud . päris õiges suunas , eks . ja siit tuleb kuues . kuues läheb taha posti . ka see ei õnnestu . kuues , kaks ees . aga päris paha ka pole . okei , selleks tõesti praegu mööda . niiviisi . tuleb seitsme või kaheksas , ma ei tea . ja see läks napilt praegu . ei tea , kas te nägite . ja nüüd tuleb üheksas või kümnes . see peab minema . ja crossbar ongi olemas . ma arvan , et üheksast kolm on sees . väga hea . ja kümnest neli sees . väga hea tulemus . väga hea . super . aga siis tänaseks lõpetan ja näen teid siis järgmises videos . head aega . homme teen veel ühe crossbar challenge'i , okei , sobib , okei .